Tidur tanpa bantal bisa meredakan ngorok, mitos atau fakta? Ternyata kalau penyebab ngoroknya adalah amandel, nggak disarankan tidur tanpa bantal. Tidur tanpa bantal saat posisi terlentang bisa memperburuk dengkuran, karena gravitasi membuat amandel dan jaringan tenggorokan lebih mudah menyumbat saluran nafas. Kalau si kecil ngorok gara-gara amandel bengkak, lebih baik rutin berikan madu gomandel 3 kali sehari, sebanyak 1-2 sendok makan. Gomandel adalah madu yang tepat untuk meredakan ngorok. Bisa diminum si kecil maupun orang dewasa. Untuk pembelian madu gomandel bisa langsung di sini ya.